Akibat hujan lebat disertai angin kencang, pohon mahoni di Jalan Raya Sukabumi Kampung Ciajak tumbang dan 3 tiang telepon, Sabtu tanggal 4 November tahun 2023. Dalam kejadian ini sehingga arus lalu lintas macet total karena jalan terhalang oleh pohon mahoni. Anggota personil Satbrimob yang kebetulan akan menuju ke arah Polda Jabar, persis di depan kejadian, langsung terjun membantu warga untuk membersihkan ranting-ranting yang menghalangi jalan, sekaligus mengatur lalu lintas, sebelum pihak unit lalu lintas Polres Cianjur dan Polsek Cilakut tiba di lokasi kejadian. Dan Subden Jibom Dengegan, AKP Ujang Rahmat Hidayat SEMM sedang menjalankan tugas di daerah Sukabumi yang kebetulan dalam perjalanan menuju Bandung. Di Jalan Sukabumi tepatnya di Kampung Ciajak dia terjebak diakibatkan pohon besar dan 3 tiang telepon tumbang ke jalan. Selang beberapa menit kemudian personil Damkar Kabupaten Cianjur beserta unit lalu lintas Polres Cianjur dan Polsek Cilakut tiba di tempat kejadian dan langsung mengevakuasi dengan memotong pohon dengan alat gergaji mesin. Kurang dari 1 jam pohon tumbang tersebut dapat diatasi dan kemacetan bisa diuraikan oleh Satlantas Polres dan Polsek Cilakut dengan aman dan lancar. Jul, nanti suruh bagi 2 aja, habis stop dulu sana yang jalan. Jul, nanti suruh bagi 2 aja, habis stop dulu sana yang jalan. Selamat malam, Pak. Selamat malam. Ini Pak, gimana Pak kronologis kejadian pohon tumbang ini Pak yang terjadi di Jalan Raya Sukabumi ini Pak? Baik, terima kasih. Kami sebetulnya baru pulang penugasan dari wilayah Sukabumi. Kebetulan tadi pas pulang ada pohon tumbang, jadi kami bergerak untuk membantu menyisihkan ranting-ranting pohon untuk membantu warga masyarakat agar bisa lancar kembali. Demikian, Pak. Ini Pak, kapan Pak terjadinya tumbangnya pohon ini Pak? Kalau untuk tumbang terjadinya pohon, kami belum dapat informasi, tapi menurut warga di sini kurang lebih setengah 6 karena diawali hujan sangat besar, termasuk dengan petir. Demikian. Makasih Pak. Ini mengenai kejadian tumbangnya pohon ini, gimana menurut kesaksian warga setempat ini Pak? Oh, ini kayu tumbang. Saya sebagai RT 03 RW 05. Nah, kejadiannya itu motor nggak bisa lewat. Ya sebentar lagi insya Allah motor ini bisa lewat. Ini kejadiannya kira-kira kapan Pak tadi? Tadi sudah maghrib begitu. Sekitar jam 6:30. Ini diakibatkan hujan lebat atau Hujan lebat ini. Sambil itu anginnya besar.